Is dócha go dtí seo an taithí oibre atá faighte agam, tá réimse leathan ann. I ndiaidh na hollscoile bhí mé ag obair san iris Buy and Sell agus fhad is bhí mé ag déanamh é sin chuala mé Raidió na Life ar an raidió agus chuala mé go raibh láithreoirí de dhíth so thosaigh mé amach ag obair go deonach i Raidió na Life agus as sin bhfuaireas post i Newstalk ag obair ar an chlár Bricfeasta i mBéarla agus ansin bhí mé ag obair ar an chlár Splanc i nGaeilge chomh maith. Agus ansin tháinig mé ar ais go Raidió na Life, bhí mé ag obair mar chlár-reachtaire ann agus mar bhainisteoir. I láthair na huaire tá mé ag obair le comhlacht léiriúcháin teilifíse darbh ainm Macalla, bíonn muid ag cur cláracha ar fáil le haghaidh TG4 agus RTÉ chomh maith. Agus bím ag obair mar léiritheoir neamhspleách raidió, faoi láthair le Raidió na Gaeltachta ach bím ag sholáthar cláracha raidió le haghaidh an-chuid stáisiún éagsúla. So bíonn réimse leathan i gceist leis. Bím ag obair ar rudaí don teilifís, don raidió, díreach sraitheanna ar líne anois chomh maith mar sin an tslí ina bhfuil rudaí ag dul. So tá réimse leathan ann agus is dócha go bhfuil an t-ádh orm go bhfuil an méid sin ar siúl agam faoi láthair. Tá mé fíorbhuíoch as. Is dócha tá scileanna éagsúla de dhíth san earnáil seo. Ó thaobh teilifís agus raidió, caithfidh tú bheith go maith ag dul i mbun taighde, caithfidh tú bheith go maith ag cur glaochanna gutháin ar dhaoine, a bheith sásta ceisteanna deacra a chur ar dhaoine, caithfidh tú bheith foighneach chomh maith, caithfidh tú bheith eagraithe. Chomh maith leis sin, tá gach rud ag athrú san earnáil seo faoi láthair. So. Blianta fada ó shin, b'fhéidir, bheadh tú mar léiritheoir ach ní bheadh gá le aon scileanna teicniúla, mar shampla. Sa lá atá inniu ann, caithfidh tú bheith in ann dul i ngleic le leithéidí Pro Tools don raidió nó leithéidí Final Cut Pro nó Avid má tá tú i mbun obair san earnáil teilifíse. So, tá réimse leathan ann. Ó thaobh scileanna pearsanta, caithfidh tú bheith oscailte, caithfidh tú bheith eagraithe, caithfidh tú bheith foighneach, caithfidh tú bheith cruthaíoch chomh maith. Ach anois ag an am céanna, caithfidh tú bheith in ann ceamara a úsáid uaireanta, caithfidh tú bheith in ann eagarthóireacht a dhéanamh chomh maith. So, is dócha an chomhairle is mó atá agam ná bí ag foghlaim i gcónaí agus bí réidh le haghaidh dúshlán nua i gcónaí chomh maith. An chomhairle is mó atá agam ná má tá comhlacht léiriúcháin i do cheantar nó má tá stáisiún pobail, téigh i dteangmháil leo agus bí ag obair leo mar is iontach an deis é sin taithí a fháil agus sin an rud is tábhachtaí, go háirithe nuair atá tú fós ar an ollscoil. Cuirfidh sé go mór le do CV má tá tú tar éis taithí a fháil le comhlacht léiriúcháin nó le stáisiún raidió nó teilifíse pobail. So, bí ag faire amach agus téigh i dteangmháil leo agus ná bíodh imní ort. Tá sé taithí an rud is tábhachtaí.